Nyo pancang ko, apo ko lah nyo pancang tu ah. Di Solok Selatan kajadian ni, mamak den biaso marantau di Jambi. Biaso marantau di Jambi, kini nyo pai mambagi harato pusako kecek e. Pi lah nyo bayia dek ama den. Ama den lah maningga kini. Tu dapek balalu lalang lai. Balalu lalang bakato atinyo. Caliak lah cucu e katakutan lah mancaliak. Ko kamanakan e ndak barinduak. Patik sakolah, dak sakolah tu. Wah, basamo-samo pai bagi kamari. Nan patuah-patuah. Baliak sakali-sakali tu lah mananyo kamanakan. Ko mambagi-bagi tanah nyo di muko rumah den nah. Tanah ko lah nyo bagi, pi dak aba doh. Mambagi ni ka dapeknyo. Tu nyo pancang, apo ko lah nyo pancang aje. Nyo bagi. Nyo bagi duo, kecek inyo bali e. Yo, tu bateh e rumah. Ha. Tu ah. Viralan, tolong viralan stek. Ko di Solok Selatan kajadian e, Padang Aro. Solok Selatan kajadian e, mamak den, nan bujang-bujang, nan kayo-kayo, banyak-banyak pitih. Tu kajadian e tu ah. Den mambagi-bagi tanah nyo tu ah, nyo pancang-pancang, apo lah nyo pancang lagi eh. Ka bisa se nyo mancang-mancang. Di Solok Selatan kajadian e, Solok Selatan Padang Aro. Tolong viralan stek. Talatak di Simpang Limau ko mah. Nan lai manonton, tolong viralan ko cucu-cucu e, mati katakutan. Bagi-bagi kamari, caliak lah. Santiang e. Mamak untuak ditompang, kiro dak dapek untuak ditompang doh. Mambinasakan kamanakan. Anaknyo pangkua kamanakan nyo binasoan. Mode tu lah guno mamak kini. Tolong viralan siak sago manonton. Wah, contohnyo pai bagi, apo lah nyo bagi. Santiang pai mambagi. Lah nak mati den bagi-bagi tanah e leh. Lah jaleh lah lepai-lepai sorang-sorang, ah, maelo-elo kaki nak tanah jo leh nah. Tanah jo kena bacakak leh nah. Caliak lah santiang e tu ah. Mambagi-bagi tanah. Tapo ko lah bakali-kali je. Dapek jo tingga sikurik den ko nah. Caliak santiang e. Dapek mamak duo ikua e. Mambagi-bagi tanah lah leh tu. Santiang karangai. Kok tiko induak den iduik dak ado nak mangetiak sorang-sorang tu. Yo batua kecek urang lah mati induak awak tacampak, cek itu contoh e tu mah. Caliak lah urang kampuang, caliak lah kamari kua. Urang bagi tanah. Ka nyo baok mati. Tanah nyo baok mati nyo bagi kua. Jo urang-urang kampuang takuik die. Mambagi-bagi tanah kamari ah. Urang gilo. Nak ka mati beko bagi-bagi tanah tu ah. Nyo pai mambagi tanah lah, tantu induak kami maningga dek nyo pai mambagi tanah lai. Tanah parumahan kami nyo ambiak e. Ni santiang parangai tu. Bagi-bagi tanah e, nyo bagi. Dak bapikia kami dak barinduak doh, yo tamak sorang-sorang. Labiah maelo-elo kaki. Labiah maelo-elo kaki bagi tanah e lai. Caliak lah kamari tu. Pai mancang-mancang e, ko lah nyo pancang e. Caliak pai mancang e kamari ang. Bialah nak nyo pancang e. Di binatang-binatang tu. Mamak elok untuak ditompang tu mah. Caliak kamanakan e kua. Apo malansir aia galon urang iduik e nyo. Aneh tanah kamanakan basalamaik nyo tu mah. Tu urang batolong kamanakan, ditanyo lah kamanakan tu sakali satahun baliak ko ridak. Ditolong lah kamanakan, ditanyo, dak paralu mintak tolong, kami dak lo nak mintak tolong dari dolu. Ditanyo baa keadaan kamanakan. Ko idak pai mancang-mancang tanah kamanakan kamari ah. Lah nyo jua dek induak inyo, nyo ado nyo japonyo ka kamanakan e nah. Hanyo usik-usik e lah tu mah. Kok lah mati induak bagai lai lai. Mamancang-mancang urang lai. Ka dapek tingga siko di mano ka jalan, tang ka manonggiang ka ateh langik. Jalan den bali. Oh, den bali. Mano ka jalan? Sirio baitu lo. Dia lah jadi mamak di siko, nak batua pendirian. Den barharap Rio. Ha, batua pendirian ang. Kiro idak jo tu. Dak batua pendirian ang tu. Samo jo nan baduo tu. Salemo se isi utak nyo. Dak ado bana tu. Salemo isi utak. Ado bana satiok alai tu. Yo salut den. Yang nampak Rusia ni manonton, tolong viralan stek. Tolong viralan tu ah. Sia nan manonton, tolong viralkan. Viralkan tu ah. Batigo kamanakan pe mambagi. Barampek. Sia nan manonton viralan ko kejadian ni di Solok Selatan, Padang Aro. Kecamatan Padang Aro. Nah, nyo pe mambagi tanah. Santiang pe mambagi tanah ko. Bagilah sapueh ati, sia nan ka talok tingga di siko. Jalan babali. Taruih ko manonggiang ka ateh langik tu. Kok iyo sayang dek adiak, diagiah tanah nan rancak adiak. Dak tanah sangketo model kini ko yo doh. Caliaklah mamak pulang sakali satahun, sakali 2 tahun, sakali 3 tahun, pai mambagi tanah kamanakan. Pak Wirong, kajadian iko mah Pak Wirong ah, di Simpang Limau Sungai Padi. Mamak manindas kamanakan. Barampek kamanakan yang kamari ah. Ayo rancak kamatian induak Pak Jorong, Pak Wirong. Rancak kamatian induak, hanyo betuan dek mamak. Santiang karajo mamak. Lah cocok etongan mamak ko jo induak den sahari jo ande. Amo den mambali tanah amak eh. Kini tu caliak nyo bagi ah. Sia nan manonton, tolong bagian stek. Ko di Solok Selatan kajadian eh, mamak salemo si kapalo nyo. Salemo si nyo caliak lah kamanakan eh ko ah. Ha, kamanakan eh ko dak barinduak doh ko. Dak, tu nyo tanyo sakolah eh, dak tanyo doh. Ko dak lo barinduak ko doh. Ane niko tukang lansir aia galon urang, iduik eh nyo bagi nah. Nyo bagi, bialah nak nyo bagi dulu, beko dibukak baliak. Bara bana talok bagi. Pancang-pancang. Wah, santiang deh, yo coga mamak. Mamak membinasakan kamanakan di Padang Aro, Solok Selatan. Simpang Limau, Sungai Padi. Tu ah. Lai ado yo tanden adu. Ko kamanakan eh, cucu tibo malah katakutan cucu ni nak baliak kaco ciek ah. Mati takuik. Ko aturan nyo tanyo, anak dak barinduak. Ha, ko ah. Kami dak barinduak doh. Kami nan dak barinduak, nan dak barinduak lah kamatian induak. Hanyo seso dek nyo, anjiang ko ah. Nyo seso gadang. Pulang sakali-sakali. Lah ka manyeso kamari. Lokasi ko di Simpang Limau, Sungai Padi, Pak Wirong. Lah cocok etongan amo den jo nenek den sahari. Kok nen iko buliah dibak kanyo bagi cek lai. Kok nen di Koto Tinggi ado lo sanak tanah cek lai. Pi dak namuah nyo mambagi doh Pak Wirong. Nen iko kanyo bagi ka cek, dak sah surek doh cek nyo. Nyo kecek kami penipuan surek. Penipuan surek keceknyo, lai kecalian surek iko ni nyo tingga surek dek minangko nenek den, jo amo den nan lah mati. Amo den baru 8 bulan maningga baru. Ko lokasi di Simpang Limo di belakang rumah bidan Yulia Fitri, Pak Wirong. Model tu lah nasib kami kini, rumah dak barinduak. Nyo tindas, apolah dayo kami tu ah. Bagak-bagak inyo, santiang-santiang. Inyo berpendidikan tinggi kecek inyo. Inyo bapitih banyak kecek inyo, kecek inyo nyo Pak Wirong. Kami ko ba, kami indak barinduak ko ba Pak Wirong ko banyak. Ko dek takuik ya. Mati dek takuik. Ah, ko cek lai, ko anak den, nah cucu eh. Iko patik sakolah, dak nyo tanyo sakolah tu. Nan tanah nyo bagi-bagi ko ah. Ko ah, ko adiak den nah. Pe manjua aia galon urang kok makan. Manjua aia galon urang bakuliah ari baru makan. Ah, nan iko dak barinduak lah, cek lai lah manangih adiak den nah. Ko ah lah manangih gadang inyo. Yo betu nasib ko dak barinduak. Dak ado induak doh tu contoh ya. Mamak balanteangan. Bakecekan mamak namonyo ka mamaliaro manakan, ka membinasakan kamanakan. Nyo kamanakan nan kayo nyo partimbangnyo, kok nan bansaik nyo campak ne. Tu apo nan bagi-bagi tanah den nyo ah. Tanah ande keceknyo. Ha, lah tibo lo sarombong lai pai mambagi. Model tu lah nasib kami. Bansaik eh kami dak barinduak. Yo, contoh eh dak pai mambagi. Arok kakak ka jadi kakak kanduang kok sanak ibu namonyo, pi dak ado ka sanak ibu. Sanak ibu tetap sanak ibu. Kok nan dak sadarah yo dak ka manantui kami doh. Ha, model tu bana nasib kami mah. Basamo-samo nyo pai mambagi kamari. Nyo kecekan surek kami dak sah doh. Yo itu nyo tingga induak kami jo induak inyo nyo. Induak kami jo induak inyo itu nyo tingga nyo. Nyo kecekan dak sah kami penipuan kecek. Nyo kecekan kami penipuan. Sia nan manonton iko viralkan samo-samo nyo kamari yo. Iyo payah ko dak barinduak. Nyo pai bagi tanah kami dek nyo. Ka dapek se sia se nan ka tingga siko dak ka dapek doh. Nan jalan den bali jalan ka kalua tu ah. Tako ka ateh langik mandaki jalan. Modeko lah nasib kami dak barinduak ko ah. Iko ko dak pai bakuliah ari ka ladang urang, ka sawah urang. Pai manjahia galon nak malantak e tu. Ko adiak den patuik sikolah dak yo tanyo sikolah e tu. Modeko lah nasib den. Dak ado keadilan doh. Nyo nan kayo ado adie dek nyo. Ko den bansaik dak ka ado keadilan doh. Cucu-cucu e banyak. Andai den maninggakan surek bantuak itu nyo, itu surek nan ado nyo. Nyo kecekan dak sah surek tu doh. Nan ka mambaliak-baliak lah arwah amak inyo sorang-sorang. Nan barsaksi, ka barsaksi lah induak den jo induak inyo. Mambuktikan tanah ko. Ndak asli keceknyo sureknyo lo. Sanak ibu yo tetap sanak ibu. Dak ka ado apo e doh. Cak ka dapek tingga di siko tanah tu ka den jua baliak tu mah, ka den jua dong ka si Mis baliak. Dak ka den padian doh, pancang lah sado dek kalian. Kok mamak utak e isi salemo se nyo. Barek sabalah. Arok pitih. Arok ditampuang. Kok den kayo lai dunsanak inyo, den bansaik idak doh. Itu nan kami rasoan samanjak induak mati. Nyo pancang, nyo pancang tu apo ko lah nyo pancang e dek tu. Ko lah nan kayo lai dunsanak e tu mah. Sia nan manonton viralkan iko di Solok Selatan kajadiannyo Padang Aro. Simpang Limau di balakang rumah bidan Yulia Fitri. Tu kajadian e. Mamak pulang sakali 5 tahun, sakali 2 tahun. Pai mambagi-bagi tanah. Bisuak lo ko lah nan ka nyo bagi ke. Panteknyo nyo bagi mungkin leh. Pantek den kua nyo bagi suak leh nah. Seleh lah kodak suak tu. Dek ado nyo bagi nah. Modeko bana lah dapek dunsanak. Kok dunsanak ibu ka diarok kini dak ka ado doh. Nyo harato dek nyo arok nyo, harato pusako kecek inyo. Padahal lah nyo bayia dek induak den ka induak inyo, nan ka mambaliak-baliak lah induak inyo. Pai mananam-nanam, pai bagi-bagi, apo ko lah ka nyo bagi eh. Mungkin se ka dapek siko buek rumah di den. Dak ado doh mambagi. Iko kakak den nah, den arok on, Mardona namo e. Arok den nyo sayang ka den. Idak ado induak den. Oh, arok kua kakak den, den sayang ka inyo. Idak doh. Den sayang ka inyo. Kua si Dona namo e. Tapi nyo patuik ka mamak e. Mamak e dek kayo. Ado lo. Siapo nan manonton, viralkan. Nyo bagi tanah den. Dak den sangko doh. Dunsanak kalau tiko. Kalian ka marasoan dak barinduak baco den. Padiah eh baco den. Labiah padiah nan den rasoan. Itu nan ka kalian rasoan bisuak. Kalian ka mancaliak induak kalian marangkak bajalan di ateh den. Baru mati. Baru mati induak kalian. Marangkak di ateh kaki den. Baru mati induak kalian bisuak. Sabalun marangkak di ateh kaki den, lalu ka mati dulu. Kalian caliak saumua iduik den bisuak. Induak kalian sorang-sorang. Kok induak den jo lah mati jo mudo inyo. Mudo induak den mati. Den basumpah. Kato namo kalian nan manyusiak-usiak induak den, nan mausiak-usiak kaluarga den. Marangkak induak kalian manjalan ka mati ka kaki den, baru mati induak kalian. Kok indak ka marangkak-rangkak ka medo-edo kaki sapanjang iko. Sapanjang nagari Padang Aro, ka medo kaki induak e marangkak ka ateh kaki den. Kami anak nan indak barinduak, nyo tindas. Anak nan indak barinduak kami nyo tindas dek mamak dari Jambi. Bapanakan-panakan nan di siko. Kami tagak sorang indak barinduak. Den basumpah, siapo pun nan manyeso kaluarga den, nan manyeso sado-sado e, Basumpah den, marangkak lah induak kalian ka kaki den ko ah. Baru mati induak kalian. Sorang-sorang. Padiah nan den rasoan kini ko labiah padiah nan ka den rasoan bisuak. Ndak cayo kalian. Nan siapo pun nan datang pai mambagi-bagi kamari. Marangkak lah induak kalian ka kaki den, baru ka induak kalian bi mati. Ndak tarimo bumi induak kalian doh, bagi-bagilah tanah dek kalian. Ndak paralu doh, kok untuak sia-sia. Model tu lah nasib ko dak barinduak. Den sumpahan. Model tu lah keadaan e. Induak den ndak akan tanang mancaliak kalian doh. Ka nyo antui kalian dek induak den. Induak den pun ndak rela doh. Jadi payah induak den ka den bagi. Kecek kalian ndak sah iko sagalo e. Ndak rela den doh. Kalian akan marasoan labiah padiah nan den rasoan ko. Kok sampai tarjadi dek kalian bisuak caliak lah. Kalian betuan den. Bagi-bagi ko, bagi-bagi tanah yo lai. Alun salasai den doh. Nyo pancang sabalik. Bali ande kecek e. Pi di andenyo lah nyo jua ka ande den. Nen ka mambaliak-baliak lah induak dalam kubua ndak e. Mamparetong tanah ko. Cek namuah se den bagi-bagi model tu, bagi lah bantuak itu. 100 kali ka dibagi, di mano ka lalu? Ka ateh bukik. Tanah den bali. Nan salah-salah lai. Tolong viralkan. Model ko lah parasaian indak barinduak. Nyo ka marasoan nan labiah padiah dari den bisuak. Den tahajudan kalian sorang-sorang. Viralkan, tolong, stek.